Já, Elín, 5-0 sigurinn á Möltu, ertu ekki bara heilt yfir sátt með frammistöðuna? Jú, við unnum hérna leik 5-0 og minnst það alveg jákvætt, en hérna, við höfum getað að skora miklu fyrir mörk í dag og þetta var pínu erfitt að spila móti svona liði sem var legg svona lágt á völlin og er bara í því að verjast í rauninni. Já, þú skorað 2 mörk í dag og lítur að vera sátt með einn frammistöðu? Já, mér fannst ég sátt um ágætlega og sátt með þessi 2 mörk sem ég gerði. Já, stemt á atvinnumennsku í hrendinni? Já, ég hugsa það sko, já, ég ætla kannski fyrst að fara í háskóla og svona, og sjá, gerist. Kannski háskólabolti í Bandaríkjunum þá? Já, nákvæmlega, ég stefni þangað í augnablikinu og finnst það mjög spennandi. Herru, takk fyrir þetta.